Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. SDG na a syatnen fu 17 marti di bigi orga fu grontapu VN poti fu meki grontapu tron wan moro bun presi na ini a yari 2030. A wroko anu dya ini Sranan di abi na nen Platform SDG Suriname kisi ete 8 memre. Ministri Albert Ramdin poti den sidon ofi ofi ini a Assuria Event Center. Ala disi a tapu fu den wroko di don na wi baka. SDG a syatnen fu en na SDG, èn a wani taki Sustainable Development Goals. Taki go taki kon, bigin fu a yari 2020, wan kba kon na a taki kon disi bika Sranan nanga a orga Oppenheimer meki wan akruderi fu seti den paiman disi a tapu wan tra fasi. Den paiman disi e kwinsi a portmoni fu granlanti èn e sorgu tak' granlanti no abi nofo moni fu du sani gi a folku. Ministri Stanley Raghoebarsing e taki a akruderi disi di meki na wan prenspari wan gi a kon na fesi fu Sranan nanga a seti kon baka fu wi ekonomia. Granlanti teki a bosroiti fu now go miti 6 mun moro fara fu gi lanti wrokoman wan san wi e kari koopkrachtversterking, sobun wan kraka fu a portmoni nanga 2500 barki SRD ini wan mun. Na RAVAC-Sur nanga den bontu di e go abra safety nanga den bontu fu juffrouw anga meneer ben poti a sani disi a tafra. Granlanti gi grun faya taki a seti. Ala lantiman sa kisi a moni di un taki a fesi. Den lantiman di e nyan pensyun kba sa kisi 1008 barki SRD. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.